Mereka memasang kamera bayi demi memastikan balita mereka aman saat tidur. Namun, tepat pukul 2 dini hari, anak itu terbangun sambil menjerit dan menunjuk langsung ke arah kamera. Awalnya, sang ibu mengira itu hanyalah mimpi buruk. Beberapa detik kemudian, ia mendengar suara seorang pria asing yang berbicara pelan. Bermain Sushi all in 5 juta di dekat Karanganyar, bosku.